Pero mga ka-tiger, magandang hapon sa inyong lahat. So ngayong araw ay special dahil birthday na ating Joanna. Ading, happy birthday! Nandito sa ating Joanna. How old are you? How old are you? 21. Happy 21 birthday. Happy 21 birthday. Happy 21st birthday. Yun. Ay, 31. Ay, you know, may shoutout kay Ading. Okay, kakain na tayo. Ano siya nga Ading? Alright. Shout out mga idol. Padre. Shout out mga sir. You know. Na? Sige, sige. Nag-go tayo ni Timakan. Nandito si Ading o. Ayun o. May shout out. Go tayo na putikanan tayo. Matik pa muna agad mo gayam. Ay Kate. Ading Kate. Ayan, shout out. Shout out kila ma'am dito. Ayan. Good afternoon po. Ayun, agaw tayo. Hello, Ading. Pila-pila, pila-pila. Ading, mahanan. Gaya kay garatan. Kain na, kain na. Hello. Hello mama, papa. Manam. Magsiga. Andito si Ading ko, no? Ading Benjamin Boloy. Kudigijay ka nun. Ay, ayungin mga ka-tiger, oh. Ito, paborito natin ay ayungin. Sige lang, sige lang. Oh, shout out Ate Nora, Ate Eva, Ate Gloria, Kuya Rafi dyan sa Spain. Ayan. Adaptay ni naning mo ni, oh. Happy birthday. Saan tayo natin? Natin, go kan. Nag-hi ka rin. Ata na po, kita inyo ti sidsida nga na iimas. Ayan. Kal, mana ang kal? Sharawot mga idol. Mahan tayo. Nating batim ni mama. Salamat ang sponsor. Shout out Ate Nora. Shout out Family Bihilia. Kapan tayo matjibanger, idol. Kuha ka nang wala mga idol. You know. Flores ka talaga, Flores. Andito sa idol naman, oh. Ayun, oh. Punta tayo sa kabilang banger. Tudtudo na yung mga ka-tiger, oh. Nilagay mo na nasan si kulong-kulong doon, oh. Tudtudo. Pantay tibanger. Balon-balon na. Huli ka! Sharawat mga idol. Sharawat. Sharawat. Mga idol. Ading, nalpasan? Sige, loktan na ka. Shout out kina Ading. Pwesto tayo dito ni Igit. Kain muna tayo mga lodi. Ay, pasok tayo sa loob para makita natin yung sa loob. Para mabati naman natin sila kumare, ante. Shout out kay Ading Kiko. Special day mga idol. Shout out kay Ading Mayan. Ayan, oh. Kasama ko kaninang naghakot ng upuan. Huli ka, huli pero di kulong. Shout out kay ay, gwapo na Julalot, ah. Hello Julalot. Pogi-pogi, pogi-pogi. Asayaw.
Agsala, agsala. Hindi kami nagaduma ako take care. Oh. Wow. Filipino Ilocano foods. Yan, unique. Igado aja niya mara niya na eh. Igado, ito kaldereta. Kaldereta. Pininyahang karne. At ano ayungin, nagimas niyo. Ayungin. Dinadaraan. Nagimasen. At ano shoutout kanante. Dati na ading nga Jerlin eh. Nalapas ka noon, madanagan na kaon. Ito si Sir Jojo kanina ko pa inaanap nandito pala. Oh, ayun oh. Shout out.